dod i prifysgol yn gwybod llawer o Gymraeg, ond ddim cystal â pobl o gwmpas fi, ond trwy siarad Cymraeg trwy'r dydd yn y brifysgol, roedd yna'n well a rhoi fi mwy o hyder. Fel rhywun sy'n dod o gemaint i'r dydd Gymraeg, roedd yna wedi i datblygu fy sgiliau o'r siarad ac ysgrifennu. Roedd yna'n poeni ychydig o ddewis astudio yn y Cymraeg yn y prifysgol, ond dwi'n falch wnes i. Pryd ddath y ysgoliaeth i fyny, o'n i eisiau mynd amdani oherwydd mae fwy arian, beth arian, a hefyd well, mae fwy o gyfleoedd trwy gyfrwng y Gymraeg. Des i o gefndir di Gymraeg, ac i fod yn onest, roeddwn i'n poeni, ond mae'r holl gwaith yn ddwyieithog, a mae'n ffantastig oherwydd mae'r dylithwyr yn deall mod i'n Wenglish. Mae nifer o cymorth ar gael, tiwtor personol, swyddog cangen, ac mae nifer o prifysgolion gyda tiwtor iaith. Dwi'n cwrdd efo darlithwyr i nifer o weithiau yn ystod y mis. Mae llawer o bobl yn yr un sefyllfa, felly cer amdani a joio astudio trwy gyfrwng y Gymraeg.